Election-ni somoirango lak 5 kamrangko on·a CM-ni ku·rachakgiminko Turani MDC mijalsani bako sing·doangaha. Niamgri ba dingsrokanirangko an·ching dingtang dingtang biaprangonikon knasona man·engon, Shillong songjinmani damsa biapona salbenggipa dingtang dingtang niamgri bosturangkoba ra·segrikna man·a. Mizoram a·doko mongsongbate me·asarang heart disease ong·anirangko nikna man·batenga. Mande saksa an·tang iPhone-ko bi·atenba ba order ka·atani ja·mano delivery boy-ko soatenba iPhone-ko ra·e kata. Saganiko rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna. Koborrangna na·simang salantian ia A·chikgiparangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengkuna. Batanggimin election-ni somoio a·doko forest keako man·e kamgri dongenggipa chadamberangna lak 5 kamrangko on·katate on·gen ine a·dokni Chief Minister ba a·dok sorkarirang ku·rachakanirangko on·anganigimin sorkarini ja·ku de·anirangkoba ga·anirangko Turani MDC Bernard N Marak mijalsani bako sing·dona a·bachengskaha. Bang·a kamrangkon Meghalaya a·doko cholgri ong·enggipa manderangna on·katate on·angna man·gen. Aro ia kamrangkon ka·e janggi tangna cholrangko man·gen ine agangipani giminba uamang sing·dona a·bachengaha. Uni dolko bilona re·bapiltaiatode aro changsate Chief Minister ong·na puongenchim ong·ode lak 5 kamrangko on·na ku·rachakgipan a·dokni kamgri ong·e ning·skimenggipa chadamberangni ka·dongani ong·enga inenba Marak aganangaha. Chief Minister ong·e da·o absolute majority-ko man·e chadamberangna lak 5 kamrangko ra·bae on·na bil amanirangko Marak aganangaha. Manderang dal·a ka·donganio NPP party-na pu·onaha, ianike ong·genchim ong·oba, da·o chadamberangni gisepo suk ong·gijanirang ong·katchikenga, mongsongbate porea skia donge kamgri ong·e dongenggiparang namen Meghalaya a·doko tangdorikrikenga. Mongsongbate Garo Hills-ni bang·bata biaprangon kamgri ong·anirangko nikna man·soengjok aro iani a·selon bang·bata dingtang dingtang a·dokrangonasa kamrangko ka·e cha·na ong·katangna nangskengachim. Ru·utgija sarangna skang nurse, home guard aro gipin kamrangna seokaniko parakgija donue dakanirangko mitam chadamberang jaksi otangaha. Kam man·na kragiparang maming ong·gijagipa dakanirangko ra·bajana gita kam nakatenggiparangko kragipa manderangkosa rimnapna nanga. Meghalaya a·dok Kristan torom gapgipa biap ong·anigimin ia obostarang ong·jachina gita Marak an·tangni sikanirangko parakataha. ASHA worker-rang, Anganwadi, MSSSAT, ADOK aro sorkarini skigiparang, sana bananio kam ka·giparang, Civil Hospital, CHC, PHC, HC, bang·a department-rangni ning·o muster roll ka·enggiparang, home guard aro gipin dingtang dingtang mid day meal cook-rangni man·na nanganirangko da·o chalenggipa sorkarini nirok simsakgijani a·selo neng·nikanirangko chagrongna nangjok inenba talatangskaha. Garo Hills lucky draw-ni ticket-rangko da·ode Rongram Bazar-o man·engaha. Jerangan Rongram Bazar-o brena gita sengsogiparang dongachim ba ia jolo songdonggiparang ong·achim, ia ritime on·gipa dokan sepangoba nangchape mi dokan dakgipa A·chik Mi Hotel-onikon ia lucky draw-ni ticket-rangko salantian brena man·aigen. Ia biapo ge·60 mangmangsan ticket-rangko donatna man·aihani a·selo haida ia lucky draw-ni ticket-rang gimikanade tikjanaba donga. Jerangan skanggipa ong·achim uamangsan ia biaponiko brena cholrangko man·gaigen. Koborrangko knaengkuna. Mizoram a·dokni dingtang dingtang biaprango heart disease ba ka·tongni sabisirangko man·giparang tangdorikrikengon mongsongbate me·asarangsa da·o ianigipa sabisirangko man·batenga inenba Mizoram a·doko sandikrike nigiparang mijalsani bako parakataha. Assam aro Mizoram a·dokni bang·bata biaprangon am·sandianirangko dake niani somoio Mizoram a·doko sagiparangko bang·en rim·na man·aha aro mongsongbate tribal-rangsa ianigipa obostarangko chagrongna nangbatenga inenba aganangaha. Ianike ka·tongni sabisirangko man·anichi tanggitik sae sianirangko nikna man·bata ineba uamang talatangaha. Indian Council of Medical Research, ICMR-ni sandiniani gitade, sak 1812 manderang tribal-rang songdonggiparango ianigipa sabisirangko man·aha aro ianigipa obostarangna simsakna nangbatenga inenba aganangaha. Sandini nikgipa manderangni uiatani gitade, bilsi 35-ni kosako ong·gipa manderangsa ianigipa obostako chagrongna nangbatenga. Aro nanganabate milgipaba be·en jribatgiparangsa ia obostarangko chagrongna nangbatenga inenba mejal salni bako aganangaha. Mizoram a·doko ia nikgipa obostarangara maini gimin ong·na gita nangengachim, iani gimin am·saanirangko dake nanga ja·kurangko re·na nangchongmotengjok inenba mejal salni bako paragataha. Sabisirangna simsaksona nangchongmota aro ia nikgipa sabisirangni gimin bang·batan kenchakanirangko paragataha. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokona niamgrigipin dingtang dingtang biaprangnikoba dingsrokatna sing·engon East Khasi Hills a·jani damsa biapo adita truck Boleroniko lak 43-ni dingtang dingtang cha·ani ringani bosturangko niamgriba dingsrokbaani gimin iarangko ra·sekrikna man·aha. Ia nike salbagipa garirangoniko am·saanini somoio nangchongmotgipa lekkarangko on·na man·jani gimin ia manderangan illegal bosturangko supply ka·baenggipa ba salbaenggipasa inenba uamang ma·sina man·aha. Niamgriba dingsrokatanirangko dakaniko Meghalaya a·doko dontongatna jotton ka·engon dingtang dingtang check point-rango a·dokni police-rang sandikrikgitanirangko dakenga. Aro document on·na man·jagenchim ong·a ong·ode, ia nikgipa garirangko rim·enba dingtang dingtang nangchongmotgipa sastirangko on·naba niamo pangchake uamangko rim·enga. Je gariba ong·china, je biaponiba re·bachina, indiba niamgri kam ka·giparangni kosako chinga salantian rakbe ja·kurangko re·enga inenba Meghalaya a·dokni police-rang aganangaha. Ia garirangko rim·ani ja·mano sakbonga manderangkoba ia biaponiko rim·na man·aha. Aro nangchongmotgipa garirangni lekkarangko sandiani ja·mano Danggar Police Outpost-ona pakwate garirangko on·atskaha. Minggipin koborko knaengkuna. Lucknow-ni damsa biapo mande saksa an·tangni phone u·iatgiminko delivery boy-oniko tangka gam·gija ra·na sikenba ba tangka on·na sikjaenba delivery boy-ko sotenba phone-ko ra·seke katangaha. Je obostan Uttar Pradesh a·doko ong·aha. Ia nikgipa obostarangko badangmasa somoirangode knasona man·jachim. Ian aiao-inpilgipa aro misilbegipa kam ong·a. Jeon ia mandeko sakgni manderang apsan nangrime sotenba phone-rangko ra·seke katangaha. Dos dakgipa sakgni manderangkon police-rang rim·aha aro uni kosako niam gita sastirangko on·angnok inenba aganangaha. Ia nike dongpajana kamrangko e cha·gipa manderangko ia nike kal·ake roanira ba siataona sokanira namen ra·chakna man·sranggijani ong·a. Sakgni dos dakgiparangna nangchongmotgipa sastirangko on·china jinmarang dabiangaha. Da·alni skanggipa koborrangko knatimsoenggipa sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parakatgen. Pilakko mitela.